Kemer dili öğreniyoruz. Ders konusu: banyo. Bóng côn. Klozet. Các A bóng côn. Klozet kapağı. Krodah bóng côn. Tuvalet kağıdı. Product đã krodah bóng côn. Tuvalet kağıdı tutacağı. Ang liêng mục. Lavabo. Cơ bao tực. Musluk. Ca chụp. Duş. Cơ bao ca chụp. Duş başlığı. Ang ngụt tực. Küvet. Bì đề. Bide. Kênh chọ bần tục tực. Banyo aynası. Tu bần tục tực. Banyo dolabı. Knơ bần tục tực. Banyo rafı. Ra con sàng. Havluluk. Tumpu con sàng. Havlu askısı. Veng nân ca chụp. Duş perdesi. Cầm rao bần tục tực. Banyo paspası. Con sàng. Havlu. Con sàng ngụt tực. Banyo havlusu. Con sàng đài. El havlusu. Cronat liêng khuôn. Lif. Av ngụt tực. Bornoz. Xà bù. Sabun. Xà bù liêng đài. El sabunu. Tập trách xà bù. Sabunluk pompası. Chan đạ xà bù. Sabunluk. Trah đột mình. Diş fırçası. Thnam đột mình. Diş macunu. Product đã trà. Diş fırçası tutacağı. Peng đã trà. Diş fırçası bardağı. Xà bù cọ sọ. Şampuan. Krem bần tôn sọ. Saç kremi. Gel ngụt tực. Duş veli. Epong ngụt tực.
Banyo süngeri. Machine សម្ងួតសក់ Saç kurutma makinesi. ក្រណាត់លាងខ្លួន អេប៉ុងងូតទឹក អាវងូតទឹក Bu kelimeleri sonsuza dek hatırlamak ister misiniz? flashcardsuna.com adresine gidin ve bu ve diğer binlerce desteği ücretsiz olarak çalışın. Bağlantı açıklamada.